Guarda ccà, va. Ma quando te decide a lo lassà? Ma che stai aspettanno? È sulo p' 'o criaturo ca nun 'o ffaccio. 'O criaturo? Ma nun t'abbasta chello che vire d' 'a matina 'a sera stu piccerillo? E basta. Amo. Nun è sulo che regala ca tu me può conquistà 'O valore 'e 'sti denare fino a quando po' durà I capicciarelle so' crisciute dint' 'a povertà Ma cu l'ammore A chi si che all'improvviso nun te riconosco cchiù Pure 'o vizio 'e chesti mmane primma nun l'hê fatto maje Dai! Uè. Uè. Tieni 50 euro. E grazie. Allora, facciamo pizza e venga. Ciao. Ciao. Non c'è rispetto fra noi, lasciami pure se vuoi, prima che serva continua. Vivere insieme per poi fare del male anche a lui, che soffre senza ci fa capì. Non c'è rispetto fra noi, come non cambierai mai, mi sono stancata e ci credere. Ti ho dato tutto di me, tu invece niente di te, soltanto scuse e mille bugie. Chella ca me fai mancà nun t'è mai importato 'e m' 'o dà. Pensavo soltanto a te, scordannete 'e me. Non c'è rispetto fra noi. Fabià, Dimmi, Nunzio. 'e pulizzato buono 'o terzo piano? Come no? No, sai che è? Nun vulesse ca l'amministratore d' 'o palazzo ce me cacciasse pure. Nun te preoccupà. Nun m' 'o pozzo permettere, pecché a me stu posto me serve. Eh, a te? E figurati a me, tu sai 'e problemi che tengo. E di soldi n'aggio bisogno. Sì, ma fatica fatica nun piglie mai niente. Solde pe chesto, solde pe chello. Solde pe marìtete. Eh. 'O telefono. E chi è? Marianna. Uè Marià? Sì, sì, dici. Addò? Ah. Sì, sì, 'o cunosco 'o posto. Nun te preoccupà. Nun te preoccupà, nun succede niente, io me faccio vedè sola. Vabbuò, vaco là. Ce sentimmo aroppo, Marià, nun te preoccupà. Grazie assai. Fabià, Dimmi, Nunzio. tu me fai nu piacere. Dici. Ti 'a fernì tu 'e scale. Vabbuò. Poi io vengo aroppo, vaco a fà n'attimo nu servizio. Nunzia, ma arò vai? Nun te preoccupà, nun succede niente, mo subito vengo. Cerca 'e nun fa pazzì, Nunzia. Nun te preoccupà, Fabià. Nun me dicere niente. Poi ce sentiamo aroppo. Mantiene Vabbè. ccà. Grazie. Statte accorto. I' nun songo chella ca 'a matina te vene a scetà Si 'a sera torno stanco quando vengo a faticà Tutto chesto tu 'o ssapive ancora primma 'e me spusà Mo si' cagnato. Uè, e tu accussì fai servizi, sì? Nun alluccà! Ti imbarazzi! Io me faccio alluccà! Hai capito? Lasciami! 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 T'aggio ditto lasciami! Sceneggiato, no? Nessuna sceneggiata! Hai capito che m'hanno morto? Non hanno avuto proprio niente, non mi la ragazza. No, e a casa me ne vado! Tu si non me niente! Non c'è rispetto fra noi, lasciami pure se vuoi, prima che serva continua. Vivere insieme per poi fare del male anche a lui, Songh'io. Vieneme a piglià. Me so' decisa.